Richard Tchoumou, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité de 15 minutes. Kouma nou aprann sa nouvel kouvrefe la? Se enn mo nouvo, ase nouvo pou bann Morisien. Wi, pou mwa, se la premie fwa ki mo experyans le kouvrefe, parski zame ena enn pandemi ou, bon, enn siklonn, nou res enn zour, de zour a la mezon, sa va, nou abitie. Me la, sete kiksoz de vreman nouvo pou experyanse e a antann. Kouma pase? Pou mwa, sete plis konstriktif, kot mo'nn fer enn proze, mo premie semenn, mo pa'nn kone, mo pe esey analize mem se kwa kouvrefe, kan eski nou pou rekomanse. Me la, kan mo'nn aprann ke sa pou extend enn bon moman, la, mo'nn koumans fer enn proze, kot mo'nn servi bann vie feray, bann bout feray ki ti ena se mwa. Mo'nn mont enn ti proze kot mo'nn fer enn ti aparey griyad avek bann zant ki ti rouye se mwa, e mem enn four dibwa, kot tou demontab ladan. Kouma inn vini sa lide de fer tou bann meb an rekiperasion? An prinsip, le four a bwa, sete sir internet. Mo abitie toultan rod enn tipe DIY. Mo regard enn tipe, be la mo trouv ki mo kapav apartir enn zant, mont enn four avek dibwa. Mo dir, be pourkwa pa enn aparey griyad? Mo'nn koumans par sa, la mo dir koumsa, non, me la, si mo pou al kanpe, mo ena mo four la, mo bizin enn ti levie. Mo'nn mont enn ti levie, mo'nn esey panse, kouma eski mo kapav fer, la mo dir, be zis trwa pat, se pa bien, katriem, nou esey met enn latab. Donk, ou pa sinpleman instrikter de moto a Rose Hill Moto École, me ou inpe souder osi. Wi, mo brikole, ke se swa elektrik, lasoudir, mem lasoudir elektrik ou, kouma sa apel la? Otozel, oksizenn, tou, tou fer. Se ou pasion sa, se ou pasion sa, bann zafer soude, desoude. Mwa, mo konn motosiklet, zot kontan monte, demonte, apre trouv enn pies anplis, pa kone kot, enn boulon anplis, pa kone kot pou met li, kot li sorti. Wi, mwa, mo plis kontan konstrir bann soz, parski o moman ki ou konstrir li, alafin, kan ou trouv proze inn vinn devan ou, se lasatisfaksion ki ou gagne, pa kapav explike. Ou'nn servi griyad la, ou'nn esey li, petet pa dan lakaz. Wi. Non, pa ankor, pa ankor, parski la mo res pou terminn so bann stool. Mo ena trwa stool ki detasab, mo sipoze fini li, e enn kout lapintir. E a se moman la, la, nou bizin met enn program. Kouma, ou enn biker, kouma ou viv lefe ou bizin res lakaz, petet ou'nn sorti, ou'nn aste manze pou lafami, ou bizin servi motosiklet 10, 15, 20 minit, ou pa ti kapav fer letour de Moris, ni al travay, ni chek ou bann zelev, me kouma ou viv sa bann moman la? Mo'nn extra mank mo moto, parski malerezman, mo pa'nn gagn osi le 15 minit pou sorti pou al laboutik avek lamoto. A lamezon, madam dir mwa non, lavwatir selman. Alor, an dot mo, penalize, mo pa'nn kapav, mo'nn extra mank mo moto, sa enn extra, extra fatig mwa. E kouma mo'nn vinn, nou'nn koumans travay, osito ki mo'nn gagn lapis, mo'nn gagn moto, mo pa'nn kapav retenir mwa. Donk, kouma sa pe pase mintnan? Bann kour, mo sipoze inn koumans repran. Kouma sa pe pase? Bon, touzour, nou pa pe kapav fer bann group delev pou fer zot vinn an group pou nou fer bann formasion. La, seki nou pe fer, bon, nou deza pe travay avek bann timetable, bann planning. Kot sak enn sesion, mintnan li 2 zerdtan. Ok? La, seki nou pe fer, nou pe travay o maximum de elev par sesion. Kot nou deza, li pou lor de lapis diferan, li deza ena enn distans ant le de. E nou pe esey fer nou mie pou nou bann elev ki zot examen pre, nou pe donn zot plis letan, priorite plito, pou ki zot pre pou zot examen. Zisteman, zot pe dir bann zelev ki pe fer zot, zot pe pas tes lisans, me ena de dimoun inn eselone, nou kone lapolis inn avoy tel dat pou tel dat, inn eselone. Ki bann la kapav fer la pou lemoman? Eski ena enn refresher course, kado, eski oubien bizin peye? Kouma sa se pase sa? Bon, nou, ladireksion ki'nn pran la desizion pou la, samdi e dimans, nou pou ena enn, nou dir, lapis ouver o personn ki bizin al fer zot tes okazionel. Ki zot fer, zot vinn se nou, nou poz lapis parey kouma kazern. Zot vini, zot eseye, zot fini kone kouma lapis ete, ki pe atann zot o examen. Donk, se ou bann zelev ki pe vini, pa ninport ki dimoun ki zame pa fer kour avek Rose Hill Moto École, ki pou vini pou dir koumsa, mo anvi teste lapis la pou mo pas examen. Si, nou pe donn, kouma sa apel, nou pe donn lepiblik pou vinn pas sur lapis e se free of charge. Ena rien peye, se gratwi. Zot vini zis pou zot gagn konpran se kwa lapis. Se pa nou bann elev, okontrer, nou bann elev, nou pe donn zot plis lasemenn. E nou pe kit samdi, dimans pou lepiblik. Bon, biensir, lepiblik, se pa zis zot vinn sur lapis, zot vinn pratike, zot bizin telefonn nou, anrezistre, parski nou pe met zot an batch. Vi ke leviris, pou nou, li touzour la, ok, pou nou fer atansion, nou pe met zot dan bann batch de 10, e la osi, pou ki nou gagn plis kontrol sur ladistans. Donk, batch de 10 ve dir distansiasion fizik, motosiklik, mo pa kone kouma pou fer sa. Ki bann konsign de sekirite saniter, avan nou koz sekirite motosiklet avan? Ok. Pou nou, nou koumans par noumem, kan nou pe vinn o biro pou vinn pran lemoto, bannla, lesekirite, li pran nou tanperatir, li verifie, e li verifie si nou amenn nou mask, li verifie si nou legan avek nou. Bon, biensir, si nou pena li, nou, o nivo instrikter, nou gagn li fasilman isi, o biro. Mintnan, kan nou al sur lapis, nou bann elev, zot obligatwar mintnan amenn zot kask, amenn zot legan, avek zot, mo dir kask, legan e zot mask. E zot mask. Ok. Donk, obligatwar legan. Ki kalite legan? Ena legan motosiklet, ou met, ou ena legan motosiklet, mwa mo ena legan motosiklet, me kalite legan, si enn dimoun pe vini, dir mwa met enn legan. Se legan sirzikal, legan kouma mo ena, ki kalite legan bizin mete? An prinsip, sur lapis, nou pou servi legan adapte a moto. Vi ke o moman ke mo elev li termine, nou, nou pran spray sanitizer, nou spray nou akselerater partou kot nou trouve inn gagn kontak, e nou spray enn kou zeneral sur lamoto. Nou pas enn kou tissue ki nou gagne o biro, nou pran tissue, nou pas sur lamoto. La, li sanitize pou lelev. Me o nivo ki nou ti pe koz enn legan sirzikal avek enn legan adapte pou lamoto, mo ti pou demann tou bann motar, tou bann ki servi de rou, ok, servi zot legan adapte pou lamoto, tre bien, me pa servi zot legan kan zot pe al lor enn ATM ou kan zot pe rant dan enn labank, zot servi li pou protez zot. Kifer, hein? Mo trouv boukou dimoun sa motosiklet, me pli fasil pou mwa, mo pa gagn bann prodwi la dan lame, mo met sa lor mo legan motosiklet, wi, e mo pe servi. Me le sousi, se ke zot legan, swa li pou an lapo, swa li pou an textil, seki nou gagn kouraman a Moris. Kan zot pran zot legan, zot servi ATM, zot pou transmet leviris partou. Right? Li pou dan zot legan e zot pou servi, zot pou rant alinterier de lamezon, zot pou tous tou bann zot motosiklet, et cetera. Mwa, seki mo konsey zot, se o moman ki zot rant dan enn ATM, dan enn labank, tir zot legan pou moto, servi zot legan sirzikal. Legan medikal inn fer pou protez zot kont viris, inn fer pou sa purpose la. Kan zot fini, pran zot legan, met zot hand sanitizer, pas li lor zot legan, retir zot legan e remet zot legan pou moto. Se la ki zot ramas leviris. Pa met legan lor legan, setadir ke mwa, mo fer, mo met mo legan lor mo legan. Ben, le problem, se ke nou pa pou kone exakteman eski kan nou sanitize nou legan, eski tou parti ki ena ladan, eski nou fini detrir leviris. Le mie, se retir zot legan, ok? Zot retir li, zot met li dan zot pwagne, dan zot lame, pom lame, zot retir lot, li ramas alinterier. Sa enn teknik dokter, sa. Voilà. Sa enn teknik dokter, sa. Vi ke mo manm de First Responders, enn ekip de first aid, nou aprann sa bann soz la. Sa se voit, sa se voit. Voilà. Zot ramas li, la, leviris, li dan zot legan, li ramase. Zot met zot legan pou moto, zot safe. Be apre, remet lot legan la, oubien zet li? Non, sa va, zet li. Zet li. Me si enn dimoun pandan enn lazourne, li ena enn sel, kouma sa va? A se moman la, parey kouma legan ki ou pe servi, right? Ou sanitize li, ou ferm li, ou ramas li. Setadir, avan mo sorti, mo sanitize mo lame, mo met mo legan, mo remet mo legan motosiklet, kan mo sorti, mo... Non, nou bizin pa les nou legan medikal gagn kontak avek nou legan pou moto. Right? Legan ki ou pe servi, li enn legan ki nou kapav reservi li. Ok? Seki nou fer, nou ramas li, mem teknik, nou retir li, nou ramas li. Kan nou fini, nou pe bizin, bon, nou sorti ATM, mintnan nou bizin rant dan labank, nou bizin servi nou legan, nou retir li, nou reservi li. Ale, sanitize a sak fwa. Il nous reste un petit peu plus ki 5 minit. Nou koz mask. Wi. Ou port linet, kan ou met mask, ben, ena problem de labi, ena boukou dimoun pe koze lor radio. Ki, antan ki enn instrikter, ou ena boukou zelev, ena trwa kalite kask, ena open, savedir kaporal, ena ibrid, apre ou ena integral. Ki konsey ou bizin dir bannla pou seki met bann mask sirzikal? Ok. Konsernan le kask, seki nou apel kask helmet karay, kask bol, sa nou pa servi, nou pa konsey personn servi. E si enn zelev inn met sa helmet la, inn vinn sir lapis, nou pa donn li kou. E mersi o gazien ki pe soutenir sa lide la, zot pa fer lexame avek enn kask karay, kouma nou dir a Moris. Ok. Mintnan, konsernan le kask, mwa mem, si mo servi enn mask dan mo integral, la, mo gagn difikilte avek mo ver. Vi ke le viris li transmet par lasaliv, si mo servi enn integral, alor mo pa servi mo mask, pwiske mo a linteryer. Venons avek le kask jet ou semi-jet. La, se bien ki zot met enn mask, parski li pou protez zot. E sirtou kan zot pe roule sir larout, boukou bann motar inn gagn sa problem la. Ena bann personn sir larout, dan lavwatir, kot mo pa kone ki pas dan zot latet, zot kras a lexteryer. Souvan gagn sa problem, bann motar sirtou, kan pe, kan pe double. Double, pe remont le fil e tou. Enn kout, ou pa kone, vinn dan figir. Alor, rann mwa enn servis, ferm zot vizer, ok? Seki bizin sanz zot vizer, sanze, swiy li prop, ok? Ferm li, parski sa pou protez zot. Kouma nou dir, nou pe servi integral, me si nou pa ferm nou vizer, la, enn misie, enn kout, li desid enn kout pou kras a lexteryer, nou pou gagn dan nou figir direkteman. Me fode pa pas nou kask osi, si ou servi ou kask, ou donn sa ou madam. Non. Non, fode pa. Non. Savedir kask la bizin enn dimoun pou li tousel. Voilà, o nivo izienn, e la, le COVID-19, li bien danzere, me enn kask, normalman, mem ki pa ti ena COVID-19 osi, se pa sanze. Parski li adapte avek ou latet. Le polisirenn, kan ou met li dan ou latet, li pran form ou latet. Alor, si enn lot personn servi li, li pou pran enn lot form, li pa adapte. E sirtou, si nou pret nou kask, enn ami sirtou, si helmet la inn tonbe avek li, zame li pa pou vini pou dir ou, kouma, be, ou kask inn tonbe, be, mo pe ranbours ou. Wi, parski sertin model bon marse, sertin model. Voilà, e enn kask, si li tonbe, li gagn mikrofisir, li pa servi. Nou res enn kelke segonn, sa, lor kask. Savedir, kan mo fini ar mo kask, mo met li dan soley, deor dan lakour, mo met li dan lakaz, mo fer li. Nou sanitize li. Nou sanitize li a linteryer e a lexteryer. Parski seki mo'nn aprann mwa, se ke le viris, se enn sort d'enn protein. Kot seki nou bizin fer, nou met sanitizer, kot sipoze ena enn to lalkol, nou bizin rub li. Nou kas sa protein la. Se la ki nou detrir le viris. Alor, nou fer mem etap avek nou sanitizer e se bon. Donk, ou instrikter motosiklet, ou souder brikoler, epi anplis ou dokter. Inpe dokter. Non, non, non. Non, non, se first aider. First aider, wi. First aider, se preske dokter, ou non, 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 non. Non, mersi boukou. Donk, nou terminn enn kout, kouma sa pou pase samdi, ena nimero telefonn, kapav kontakte zot, oubien tou dimoun nek vini, ou trouve avek 3000 dimoun, enn sel kou, oubien 300 dimoun pe vini, dir, nou sey mont enn motosiklet. Nou ti pou extra kontan si pa ti ena le COVID-19, le 300 dimoun ti vini, nou ti pou extra kontan. Nou ti pou fer nou mie pou ki nou donn tou lemonn lasans. Me malerezman, avek le COVID-19, la, seki nou pou fer, zot bizin telefonn nou sir le 59 59 07 00. La, seki nou pou fer, nou pou met zot dan bann batch. De 9 er a 10 er, nou pou ena dan le 10 a 15 personn. E sak 1 er tan ziska 2 er, nou pou ena 10, 10 personn. Biensir, nou pe gagn enn gran demann o nivo sa free session la. E seki nou pou fer, bann ki nou pa pe reysi met sa semenn la, nou pou extend zot pou semenn prosenn. Donk, ou ena ou kota, savedir, wi, enn sertin nonb de personn kapav aksepte, wi, e sa pou al, wi, li pou al pou lot semenn. Wi, e mem bann ki pa pe reysi vini samdi e dimans, bon, nou kapav fer enn ti exsepsion, ena kelkenn ki travay, sirtou nou bann frontliners, ok, ena boukou bann polisie ki vinn fer formasion avek nou, pou al zot tes personel. Bann frontliners, si zot pe gagn bann problem pou vini samdi e dimans, zot telefonn nou sir nou nimero e nou pou fer enn demars, mem lasemenn, ninport kel er. De tout fason, nou ouver de 7 er a 17 er. Nou pou trouv enn fason ki nou kapav donn zot sa free session. Irshad, mersi boukou, ki mo kapav dir, bon griyad, retrouv laplaz e fer bon zanfan. Mersi.